Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam nduthenjiwe emolweni. Namhlanje siza nelizwi lenkuthazo, lizwi nje alifutshane liza kukhuthaza kwindlela yakho yokhola. Siyalifumana kwincwadi kaYeremiya 29 ivesi 11. Eli lizwi lizokhuthaza thina ngoku. iBhayibhile inamazwi akhuthaza thina. Ngela xesha wayethetha nabantwana bakhe ababesejele. Lithi, ngokuba ndiyazazi iingcinga endizicingayo ngani, utsho uYehova, iingcinga zoxolo ezingezizo ezobubi, ukuba ndininike ikamva nethemba. Andiyazi ijele okuyo, andiyazi ingxaki ekuyo. Zininzi ijele, ukubopheleleka, captivity, sibophelelekile kwizinto ngezinto. Kodwa namhlanje nali ilizwi liphuma kuYehova. Uthi nguye yedwa ozazi iingcinga ngawe, azicingayo ngawe. Lipersonalize. uYehova uneengcinga azicingayo ngawe. Ibe his thoughts are higher than our thoughts, his ways are higher than our ways. Uyekhumbula loo nto. Uthi iingcinga zakhe zezoxolo, the peace that surpasses all understanding. Uxelela ntoni? Sisondeze kuYehova ngomthandazo ngalo lonke ixesha. Umthandazo usidibanisa naye noba ukweyiphi nengxaki. Soloko uthandaza usidibanisa namaxhoba ayakhawuleza ngonyama yezolo. Oh, hallelujah. Uthi ezaa ngcinga zezoxolo, peace. Ufuna ukuthi ube ne-peace that surpasses all understanding. Uthi ayizizo ezobubi. Uthi akacingi ububi ngathi sijongile nje. Athi kanti esijongile nje usijongela into yoba njena izinto ezimbi esizenzayo. Athi hayi ayizo zinto ezimbi. Uthi take it easy, ayizinto zobubi, zezoxolo. Ukuthi ndikunike uxolo, i-peace, bright future. Uthi ukuba ndikunike ikamva nethemba. Ufuna usoloko uYehova sinethemba. Themba lidanisi kaloku. Into ayifunayo ukuthi masoloko sinethemba, sinikana ithemba. Singatyhafi, sibe sityhafa ingathi nje akekho. Nguye uYehova umdali wethu, neempilo zethu zixhomekeke kuye. Lomelela namhlanje. Qina, qina, ungatyhafi kangaka. Watyhafa kangaka nje into leyenza into ukuthi njalo lonke ixesha wena uzibone ngathi nje ayikho into oyenzayo. Le oyenzayo i-enough. Qhuba, ithi chu, ungayeki, ayekelele unxakatho. Khumbule u-Isaya endimthandayo, Isaya 40 ivesi 30. Uthi namadodana angatyhafa dinwe, uthi nabafana bangakhubeka bawo. Uthi kodwa abathembele kuYehova bahlaziyeke emandleni. Bahlaziywa ngubani? Bahlaziywa nguYehova emandleni. Uthi bawunyuka ngamaphiko njengeenkosi. Bayakugidima bangadinwa, bahambe bangatyhafi. Awuzotyhafa xa uthembele kuYehova. Uthi kodwa bathembele kuYehova hlaziyeke emandleni. Ilizwi likaYehova lizokuhlaziyeka. Hlaziyeka, ukhumbule uba ezi zinto ozijongileyo uYehova uyawukhuthaza kwezinto ozijongileyo wena ezimbi. Andiyazi ezo challenges, ezo storms, ezo trials ojongene nazo, kodwa zezomzuzwana.
ezibonwayo. Khumbula, things that are seen are temporal. The things that are not seen are eternal. You don't belong to this world. You are in this world but not of this world. So ezinto ezincinci suzithatha ngathi zinkulu ngoba uyawava mkhulu kunazo. Mzazi izinto ezityhafisela. Ebe uyawava utsho uthi nje ndithatha noba ubuso buphi nobuhlungu neblenze ngempilo yakho. He is close to the brokenhearted. Ngoba inhliziyo yakho yophuke kanjani. He is close, the healer of the brokenhearted. He is a God of the turnarounds. He'll turn that mess okuyo, that problem, lengabulalisi mina obusuku. He is able to turn it around for your good. He is able to turn it for his glory. Uzoko uzonika yena emva kweso storm, uzonika udumo. That uzoko lufanele Jehovah. The glory belongs to you only. He is a faithful God. He is faithful. He is trustworthy. Empilweni yakho boyazi into ukuthi he is in control. Khuthazeka. Sikuthanda